graduate UNIOSUN. So I'm hearing that the governor campus, best female. My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. Family and friends don come post this lady picture wey be say she get belle, as dem come talk say she don dey miss for some days now. Say the last time wey be say dem see her na when she comot say she dey go bank, and since then her phone numbers dem no come dey go, and her name na Omosede. As dem come dey yarn say anybody wey be say e get any information about her, say make dem sharply take call this number 090 50 70 26 56. The Edo State All Progressive Congress don come talk say court no disqualify their governorship candidate wey im name be Senator Okpebholo for today Edo State governorship election, as All Progressive Congress don come dey talk say na pure rumour and na lie na im people dey carry talk. The lady wey one man dey carry take go one hotel, as e come naked her, come even tie her hand and her leg and even her mouth for inside one hotel wey dey for Abuja. The lady don come out to come yarn her mind, to come talk wetin really happen o. Say the man name na Efe, and dem meet on top one social media hookup site wey dem call Coded Runs o, wey two of dem come agree say dem go knack kpekus make the man pay am. But when dem come reach hotel, the man come even threaten say im go kpai her, come even tie her leg, come even tie her mouth and also her hand, collect her phone, come even transfer all the money wey dey her account to take comot for inside her own account o. But later when the man come run comot, na so she come make noise wey make the people dem wey be say dem dey work for the hotel come hear her noise. As dem come pursue the man, come catch am. And the name of the girl na Olivia Ijeoma Chukwuemeka. There is no explanation for you tying somebody like this. President Bola Ahmed Tinubu don come make Nigerians dem mind take calm down small as im come beat im hand for chest, come talk say im no enter office as president because of say im wan make money, say but im wan work for the good of Nigeria, and im come out come yarn this talk for inside Aso Villa on Friday, September 20th, 2024. I didn't come to look for money and exploit the situation. I came to work. I asked for the votes and they gave it to me. The ROROS Lagos State Calabar Police Command don rescue one man wey be say im try to kpai himself, wey oyibo dey call suicide, as the man wan try come jump enter inside Third Mainland Bridge on September 20th, 2024, wey be on Friday. The name of the man na Yemi, 59 years old. The Cross River State Calabar Police Command don come talk o, say dem don discover one hotel wey dey for inside Calabar where be say dem dey always dey kidnap girls dem, dey go dey keep for there. As dem come talk say one of the girls dem wey be say she dey miss since, her name na Favour Joseph Ekuta, 15 years old, wey she don dey lost and dem don dey find her since for inside Calabar. But later, na for inside that hotel na im dem go see the girl. Some vigilante group wey dem dey call Yansakau for inside Ningi local government area of Bauchi State, dem don arrest one Omila kidnapper wey dem dey popularly call Yellow Salau, as im come confess say e don kpai one man wey im name be Hado Bombi after be say e don collect 2 million naira ransom, and also come kpai another man wey im name be Saki Lambu, wey be say im collect 7 million naira ransom, also come brutalize the man. The general overseer of the Redeemed Christian Church of God, wey be Pastor E.A. Adeboye, don come dey advise Christians dem say even if say you be Christian, say that one no mean say you no go dey romantic with your wife or your husband o for inside the marriage wey una dey. As im come dey talk say even some pastors dem no dey fit even take their wife out on a date, say because dem dey think say that one na distraction for their spiritual life. As im come dey advise dem say make dem dey play with their wives and their husband and make dem dey get time so dem go fit dey catch fun well well. This lady wey just graduate for University of Osun State for inside Okuku Ikire Osogbo campus don come out to come beat her hand for chest say na she be the first female virgin wey graduate for inside University of Osun State. As she come dey talk say she fit no graduate with first class o, say but she dey proud say she graduate as a virgin. As plenty Nigerians dem don come dey apply in person, say because dem go try take test virgin for the first time. In Okuku Ikire Osogbo campus, first female virgin. Kò easy o, a gba first class virgin, but virgin yẹn mo ló ṣe kókó. First female virgin to graduate in UNIOSUN. This lady wey her name be Sode Yetunde don come dey thank God after wey she don fight battle with cancer sickness, as she come survive and she fight the battle for about 5 years. The Nigeria Labour Congress don come dey vex, dey provoke o, say the current price of fuel don come remove the benefit of the 70,000 naira new minimum wage. Say because things don cost well well, as dem come dey talk say the 70,000 naira no fit even do anything o for Nigerian worker. And na on Thursday, September 19, 2024, na the NLC president wey be Joe Ajaero come out come dey yarn this talk o. Say President Bola Ahmed Tinubu deceive them to agree for 70,000 naira minimum wage. Meanwhile, e come later come go increase fuel. For on top this video wey this Nigerian lady come dey provoke for this man wey be say e carry him power bank to go charge for the man shop o, na so the man come use sellotape come write on top o. Instead of the man to write her name, na so the man come write ashawo wey be Okpo Miliki for on top the power bank. As she come see the power bank, na so she come dey provoke for the man, say whether he don knack kpekus with the man or anybody around this area wey the man go dey write ashawo on top her power bank. Have I sleep with you before or your father? Are you crazy? Come on, don't fuck me. Come on. Don't tell me to come. Are you mad? Wetin happen now? Neighbor, you come give am power bank, make him charge. I don't know what. The aboki come write am for the this thing, ashawo. For the sellotape. Look at it. Like, see, this is tarnishing. You see, you call me. Mercy Johnson husband wey im name be Prince Okoje Henry don come escape kpufin. Honourable Prince Henry Okoje na lawmaker wey dey represent Esan North East and Esan South East Federal Constituency for inside Edo State. And na some political thugs dem na dey burst enter inside im house for inside Uromi on Friday morning, September 20th, 2024. The ogbonge Nigeria comedian wey be Ali Baba don come dey vex, dey provoke, say im don tire for this kind nonsense wey Economic and Financial Crime Commission officers dem with the former governor of Kogi State wey be Yahaya Bello dey do, as im come dey talk say imagine say the new Kogi State governor wey be Ododo dey protect the former Kogi State governor wey be Yahaya Bello, so Economic and Financial Crime Commission wey be EFCC no go fit arrest am. As im come dey talk say make EFCC, say make dem go burst enter that place, make dem carry Yahaya Bello take come out and make dem stop all this nonsense. So I'm hearing that the governor of Kogi is protecting the ex-governor of Kogi from being prosecuted. What kind of nonsense is that? So if it's a Boko Haram person that had killed several people and then they want to arrest him, one governor will say he's protecting. Get military people into the place, bundle the rascal out. What nonsense is that? Yes, na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.